Good morning, hai lam sogon rogno ani tinini kal vlogo kai khakhayon rog joton kaham no tong baina kai angbo kaham no tabu kai ang ready ang paijak ma bai kisa taw no thana hanai kai kisa kam nangbo kabon no thana lai tong ta tabu kama ga ready tongo koloma bo asuk no kisa misa kirim rok ka ga te kolombo hanya mukha kolong tei thang kai tam khai funuga na nong no nai chong di ani video no pai thak jara nai thang kai sai manai ha da kai nai chong di ani blog no saya sak katabuk ma reading pai khang kai chong khalai sinai himbi sma thanai gari to ma de manusido tini to sinengo bazar din gamande ga sinaro bazar kai gari sinor to lama sinu oro kai lama kisa tam hnai nok kasarong itong ta gari yang thango mane gari sini nok lai thango ta yang go kai borok mani phayo ga sangha no sit mai rong mi thango ta yang go direct thango ta gari ga seng sit rong mai yang ga se mane sit rong mai yang kai himbi sma thanai kamono mok piang tangi jani kok sari mai yang tong do kok sana je sana nai mano buku ko spayang thango kok sayang gai kai amono nai tong di seng tabu ongkhor gana kai toni gana tabu kai seng tabu ongkhor rei drong no tesa phunung nai tong di tabu kai no gana ongkhor lai kha nok no ongkhor rei lama him tong le mani auto phai auto manai tabu kai tong le ka seng khok ta beauty bo tongo kai yang go seng bazar silai sokai tong phaka wati bang si seng nok no ko satung sini tong mani ta yang sokai je wati bang mani nai di nge jeng taw yang khowaio sokpai mani kisa wati thangma haing tong kai ko nge jeng tabu koro biskango bengo kisa hamna nango ma kam nang hanai tago bengo phaijak iko sangor hapaika ta o bengni ongkhore koi wati thakanga ba thangnai wati thagyanga boros tongma tongnai iko nai di wati thagya ko wati step ko bang go jaga bengo na hadi borok wasa kabang ma ka haino video khai tongmani ta kayango furniture dukan bondo gong ka ba nong no bo phunung nai ti ko sofa rok nai thang no gong ka ba nok no bo kisa phunugui tan khata be singta bo ko beng ni wati kisa thagya ko ongkhor phaile ka angkai aro bo satibo se hene sati pa nai tongmani iko satibo dam khai tong wati no goi borok gasang tabo o dukan ni ongkhore tapte resi dukano phaika koro hair clip nai thong dukong ka ba kasi tlang na hinai nai tong nai tai ko ga jaga ni dukan ko yang kali kali phaisingo ga je pai mani pai koro gaman pore tabu ri dukan kisa hab kana koro e nai ti ro kisa nai gana hinai nai tong mani tai koro nai tong ni na rok angbo mon tlang nong no ko phunu agi no ko thangka ka phunu gan do hangkai amoni pore sengyang puhini ro phaika biti ni busarong ni tangko sar dong nai ne hnai tau thangi tongo nai tong di na rok yang tong le mo kai mo nai thong nai ke de sek da kalang nai na bathai kana nai ding ka nai tu pula bo mom nai thu kisa halka kala mom nai thu kuchung tong nai abu ngai sangayang ko hinon no ki pilai ta yang ho pala ro phaijak beauty threading khajana hine oro ba hapaika wati bote pang sukha tini thangda mano maya saiman liya pala ro ba phaya bar sukha ngai agi je habjak mani ta boroka sa has habjak liya atak pai khebini ko aro bo dukano pala dukano ta gan tam jak haino
boy sobat sekai marisu gan tamu dong kaba hindi gan dok gai jeng tabu aran ni phayi te se phayu jaga yango ani gori ngo kichi koni na hanai ko oisa purang no no phunu geda online din hamani gori ga amano tabu kichi koni na hanai tu bi phaimane tai ko tabu hungkaron pai desa misti dukan hapai soka ladu kisa pai talana hanai ang oladu no belekin thoksawo norok tho thoksak sari tabu hungkai nogo sopai ga wati darai video kan khai maliya ka hamkai tabu nogo sopai ye maimui sonai hika maimui rom songa kare hika tabu toktoi robite alu basa khaisa naita tabu toktoi dikena Waduh, baju ini haram nanya. Kun pan pai mah beli ya, ini bukan doa hama ya tahu rodo waduh mas itu enggak. Tapi nak tabuk, alu pas sekali kena. Di box hari pas sama baju bisa ada yang mai di box hari kena mai kuduk tonggut. Ngomong kami tok bahan kisah tong mani. Teh komo mani, bukan ini kalar tidak tuh kah. Teh del polis black color. Teri mo barkaisa te top haino kaisa kana hindu himeni kas kanje yang top rock kamo gai nai thok nugung ka ba 10 taka kama no pai tu kata te clip kaisa hiko te ko yango ko ta mo nai ti shot haino no kana hindu mani ko kata sungo Sung payu, tero baba ni genji kaisa tu khai ko. Iko lado tabuk sasinai iko kisang ko thame kata noram bela, noram bagang belahin thongsabu, kiyang hongkalu ba jamuna nai tong khai ko. Tabuk kisa sungkring sa dang khai ma ba jenai sing ma ba jenai ja tong sing ka ba. Tabuk hongkai tu ko ya koi mamui rok songe ya koi pai kha kai mai cha sinai. Mai khai balik no gai tini angri pai tu ada iko nai ti amon ang to koi pai jum pai ka suya jat na jum pai ka gai tini aska wati bang hado dukan no bo kun ja ma ja hap maliya aska wate kisa kaisa dukan te se dukan thangai no Ongkhor sma yang thang gai ko wati mang pai tong su kun mote si kaisa mong samung ni paya ko ino ko phaisu Tokti kasna kate alu paja pias tu jaraina ka gete kota tok bahan kisa ka macha kana ku tabuk macha kana mai khoriti pheje yango hangkai tabuk hagana tok tei yan paja tok bahan tongo yak rok phejeng no phajingo no ang hai pa no tahmo alu baza tok ti rok hangai te kun mui nang jaya do asu pai na mai se man jaw ka mai cha kana ko tabu ka mai rok sa pe kya ka mai rok sa bai ki sari as khai ka mani kai tini na ni video asu jara kan pai ri sinai kai ai video no nai to man ba kai bele ka hambai ngai ti sa ka tal vlog ma lai nei to kai ani video no om hai ke mai tong di Aran bagi dioi ketabung korbong tongkaba ga harka halam juta nono ketabung tanisna itu sama lainnya takdi no